Agartala IGM Hospitalni ICUo Kwlaijak thyroid bemar manjagai tipasa takhuk Daniram Debbarma bufani mung Buddhamoni Debbarma kami sidai PS bai khobjak jania sera parawo belekino shak haimene bagai tabuk ICUo thongrok Kwlaijak nog Nukhungo Rangpuisa bo Kwrwi Rangpuisa ro bo Kwrwija Nukhung sajung Nukhungo ajiu tongjamani takhuk Daniram Debbarma tabuk thongro Kwlai mungsapon khlai manjaliya haini bai joto lokurong thanibo chubachuni yak hehalan nangkha bufayungtai bini logishong kebo khagnang lokuro chubano musungkhe o Nukhungo chubai mano account number 8102011704 IFSC code PUNB 0RRBTGB account holder name Priyajit Debbarma bank details Tripura Grameen Bank branch Hazamara Angga pilihan hambai sini Kwrwi media Swrangchati channel no tini tamani hingangke andara IGM hospital 5 din romai Kwlaijak thyroid bemar no tuinai belanyo barjak amono mangpili tisanan bagi payment bagi norong jotono hambai tamge andara ni mung hingangke Daniram Debbarma para hingangke Janesura para panchayat ke Ramshankar ADC village hingangke PSK Sidai Mohanpur post office utdos goria te jara lukurok subana musungai rok sinong narano nongno ekoni singbong mampli orinai te orobo subana bagai jotono koijau ta abo hai to suromai hamya hangke tini bai 5 din engkha abo ICU mo tabuk mane emergency ngina ICU mo dairi bo kha abo ta men hamya ka ta bom hai hamya o thyroid bemar belanyo bari jakta hangkate yakung rok bini Kwlaijak te liver rok bo asik hamthaya abo haita doctor tam sa doctor hangke sao mane normal ngi thangnai kisa balongnai 15-20 din sik tongi thangde abo hai sata mane hamata hamya ko tafang bok je mansak riu tong abo hai sata mane hamnai sawa kokhe din balongnai abo hai rok sawta ngamuni bagino din kolok tongi thangnani ba Rangpuisa rok nango Rangpuisa rok bo yako Kwrwini baginai tam hangke bongno ko bo te Ajinai bo Kwrwi te abo sasungno dara sasungno te bini location phajak te cherai bo mangnai masa hangke taklayo madhyamik pass hangka masa hangke taklayo class 7 o kajakta abo hai hangka nogo bo kebo Kwrwi abo hai lukurongni subaso nangai tongta tabo agi roko wase kono hamya roko Kwlaijak waisa Kwlaijak uko 2022 no ngana 22 no Opula rokota hingga hamui thangka to isa oro tubino hamani pore jeng nogo kanang ha nogo kanang te 8 mas hairok kaham krung tongata ngate isa hane hai obo hayang pui kwata agi roko doctor ke tam hin sapro bo thyroid ni problem na aprobo thyroid ni no aprobo thyroid ni no jotono je nangmani khlai paikha ngamono continue no bithi sai tong mani no ngai atkasa Rangpuisa ro sotung mane bagai mane doctor naifai malia abono hoite mane atkasa bari oi thangata abo hai tabuk bo hospital so paijak ni tabo hangke IGM IC room ni sinmo ani mo hangke Priyajit Debbarma ang hangke orugini bini bufayung Kwlaijak nogne